Хөрмәтле укучылар, Мәҗит Гафуриҙың «Ярлылар йәки Өйҙәш ҡатын» повесы менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Ҡаланың уртаһындараҡ бик гүзәл итеп һалынған 2 ҡатлы өйҙә бөгөн ҡатындар мәжлесе буласағынан өйҙөң эсе-тышы берҙәй таҙа итеп әҙерләнелгәйне. Был йорттоң хужа ҡатынынан башлап аҫрау ҡыҙҙарына ҡәҙәре матур итеп кейенеп, шатлыҡ менән киләсәк ҡунаҡтарҙы көтөп алырға әҙер торалар ине. Күп ваҡыт та уҙманы, матур аттар егәрелгән ҡиммәтле санарлыларға ултырған ҡатындар берәм-берәм килә башланы. Өй хужаһы тарафынан: «Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙүк, юғары сығығыҙ, бөгөн бигерәк һалҡын» тигән һүҙҙәр менән ҡаршы алыналар ине. Өйгә кереү менән, өҫтәренән ҡалын кейемдәрен һалған һимеҙ-һимеҙ ҡатындар, ҡиммәтле камзул, ебәк күлдәктәр менән ынйылы ҡалпаҡтарын ғына ҡалғас, өҫтән ҡарағанда, ысынлап та, тикшермәгәндә, матур ғына бик күренеш күҙгә ташлана ине. Быларҙың күбеһе әхлаҡ һәм тәрбиәле, яртылаштары теге Йәмиләнекенән бер ҙә артыҡ түгел ине. Шул Йәмилә ашарға таба алмайынса, кейем нейһеҙ, һалҡында ҡалтырап, ҡайҙа ғына берәр һыныҡ икмәк табылыр икән тип, был өйҙөң янынан уҙып барған саҡта, бындағы йәнле нәмәләр, атлас һәм ебәктәргә сумлыҡ, төрлө аштар ашап ултыралар ине. Йәмилә был өй янынан уҙып барған ваҡытта, ҡапҡа төбөндә туҡталып, бында кереп киткән ҡатындарға ҡарап ғәжәпһенеп тора ине. Шулай бер аҙ тороп ҡарап торғандан һуң, аҙ булһа ла тамағым туймаҫмы, берәр һыныҡ икмәк бирмәҫтәрме икән тип, асыҡ ҡапҡанан керҙе. Ҡурҡа-ҡурҡа барып, аш бешерә торған бүлмәнең алдында туҡтап, керергә баҙнат итмәйенсә тора ине. Унан Аллаға тәүәккәл итеп ишекте асып ебәрҙе. «Ни эшләп йөрөйһөң бында? Бар кит! Ҡара һин оятһыҙ! Бер көн берегеҙ килеп галошты урлап алып киткәйне, һин тағы берәй нәмә урларға йөрөйһөңдөр әле!» тигән ҡысҡырған тауыш ишетелде. Йәмилә ҡып-ҡыҙыл булып, ни әйтергә белмәйенсә, бур кеше төҫлө кире сығып китте. Беренсе тапҡыр сыҡҡан ваҡытта уҡ ошондай бәләгә осрауы һәм үҙенең шул дәрәжә мөхәббәтһеҙ күренеп, ҡыуылып сығыуы Йәмиләнең өмөтөн киҫте. Йәмилә инде ҡайҙа барырға ла белмәйенсә, ҡайтып, мейес башына менеп ятты. Әлдә уның аҙ булһа ла ҡыҙғана торған Бәҙрие бар. Ул тағы ла Йәмилә янына килде. Йәмилә тороп ултырғас, шешенеп бөткән күҙҙәрен һөрткәс, Бәҙри уның ҡайҙа барғанын, ни эшләгәнен һораны. Йәмилә тураһын әйтергә уялып: «Бөгөн эш эҙләп сыҡҡайным да, бер ҙә таба алманым», тип яуап бирҙе. «Улай булғас, ни эшләмәксе булаһың? Нисек булһа ла ашарға тапмайынса тороу ауыр бит», тине Бәҙри. Бәҙриҙең был һүҙҙәренән һоранып булһа ла ашарға табырға кәрәк тигән мәғнә аңлашыла ине. Бер көн теге ярлылар тора торған ерҙә шәйех тураһында һүҙ асылды. Шәриф бик диҡҡәт менән тыңлап, шәйехтең ҡайҙа һәм кем менән киткәнен белеп ҡайтып, Йәмиләгә хәбәр бирҙе. Шәйех Урал тауҙарының көнсығыш яғындағы мәшһүр Ҡусҡар приискаһына киткән, имеш. Шунда бер кешегә: «Мин инде ҡатынымды тәрбиә ҡыла алмайым. Үҙ көнөн үҙе күрһен, мине көтөп тормаһын», тигән, имеш. Шәрифтең алып ҡайтҡан хәбәре шунан тора ине. Ҡулынан һис бер эш килмәгән һәм ярҙамсыһы булмаған Йәмилә илауҙан башҡа бер ни ҙә эшләй алманы. Бәҙри менән Йәмилә иртән торғас та кисәге вәғәҙәләре буйынса эш эҙләп сыҡмаҡ булдылар. Бәҙри күптән донъя күргән кеше булғанлыҡтан, уның өсөн ҡала араһында йөрөүе ауыр түгел ине. Башлап йөрөүсе булғас, Йәмиләгә лә бик ауыр төҫлө күренмәне. Көндәр бик һалҡын булғанлыҡтан, быларҙың кейемдәре унан һалҡыныраҡ түгел ине. Улар нисек булһа ла сараһын эҙләргә керештеләр. Бәҙри үҙенең бишмәтен кейеп, иҫке ҡыҙыл яулыҡ менән билен быуҙы. Ҙурыраҡ яулығын башына бәйләне. Йәмилә шәйехтең күлдәге өҫтөнән үҙенең 2 ҡат күлдәген ҡатлап кейгәндән һуң, камзул кейеп ебәрҙе. Һәр икеһе аяҡтарына сабата кейеп сығып киттеләр. Бына Бәҙри менән Йәмилә бер йорттоң ҡапҡаһына барып керҙеләр. Шул ваҡыт аҫрау ҡыҙ сығып: «Һеҙгә ни кәрәк?» тине. Ҡапыл ғына сығып, туп-тура ни кәрәк тип һораған кешегә ни тип яуап бирмәк кәрәк? Һис булмаһа, һораусы кеше инсафлыраҡ булып, тәрбиәле һүрәттә, әкрен генә: «Берәй йомошоғоҙ бар инеме?» тип һораһа, һүҙ башлап китеүе һәм яуап табыуы ауыр булмаҫ ине. Быларға ҡаршы сыҡҡан ҡыҙ ҡаты тауыш менән ни кәрәк тип һорағас былар: «Абыстайҙа йомошоғоҙ бар ине», тине. «Юҡ, булмаҫ, ул хәҙер бушай алмай, ашҡа барырға әҙерләнә». «Улай булғас, аҙ-маҙ нәмә бирмәҫме икән?» «Бына ҡыҙыҡ! Ул нимә бирһен ул һеҙгә?» «Саҙаҡа», тине Бәҙри. Был уның беренсе тапҡыр саҙаҡа һорауы ине. Аҫрау ишекте ябып кереп китте лә бер телем күмәс киҫәге сығарып бирҙе. Быны күргәс, Бәҙриҙең ҡулы ихтыярһыҙҙан икмәккә табан һуҙылды һәм ҡуйынына тыҡты. Урам буйлап барған ваҡытта быларға сапан ябынған икенсе бер ҡатын осраны. Бәҙри:
Абыстай, һеҙҙә йомош бар ине, тигәс, был ҡатын быларға әйләнеп туҡтаны ла. Ни йомош? Тине. Бына был иптәшкә берәй эш булмаҫмы икән һеҙҙә? Уның бер ҙә ҡараусыһы юҡ. Эш булһа эшләр ине, тине. Улай икән. Нисек булыр икән? Беҙҙә эш булһа ла күп булмаҫ шул. Иртәгә беҙгә кил, иҙән йыуып, самауыр ағартып ҡайтырһың, тине абыстай. Абыстай, һуң өйөгөҙ ҡайһы ерҙә? Тип һораны Бәҙри. Бына алыҫ түгел, ана теге һары ҡапҡалы йорт, тип ҡулы менән ишара ҡылып күрһәтеп китте абыстай. Йәмилә ас булһа ла, иртәгә эшләп тамаҡ туйҙырасағына ышанып, туҡ кешеләрсә торҙо. Барғас, абыстай бик ныҡ тикшерергә уйлап. Кисә мин һине эшкә саҡырған инем дә ул саҡырыуын. Беҙҙә ахырыһы эш булмаҫ. Һеҙҙең кем икәнлегегеҙҙе лә белмәйем. Ирең ниңә ташлап китте һуң? Тип һораны. Мин уның ниңә ташлап киткәнен үҙем дә белмәйем. Уның минән торғоһо килмәгәндер. Нигә торғоһо килмәһен? Әллә бик уҫал булдыңмы? Юҡ, абыстай, ҡаршы һүҙ ҙә әйткәнем юҡ. Бер ҙә сәбәпһеҙ ниңә китһен? Белмәйем шул. Абыстай кисә ҡуйған вәғәҙәһенә күрә кире ҡайтарып ебәрергә оялды. Улай булһа, самауыр ағартып белһәң, әйҙә, самауыр ағартып ҡара, тине. Йәмилә ҡып-ҡыҙыл булып, ҡалтырай-ҡалтырай самауыр таҙарта ғына башлағайны, ҡапҡасын төшөрөп ебәрҙе. Ана, шулай эш рәте белмәгәнгә күрә, ирең ташлап киткән икән. Самауырҙы ағарта белмәгәс, нисек итеп донъя көтөргә уйлайһың? Былай һине кем эшкә алһын? Улай бер ҙә эш рәте белмәйенсә нисек үҫтең? Башлаған самауырыңды ағартып бөтөр ҙә, тине абыстай. Абыстайҙың был дәрәжә наҙлылығына ҡарағанда, әллә ниҙәр бирер тип уйларлыҡ булһа ла, бер эсерлек сәй һәм бер ашарлыҡ күмәс биреп, Йәмиләне оҙатты. Беҙҙең Йәмилә унда барҙы, бында килде, ләкин һаман яңғыҙ тамағын туйҙырып тороуҙан мәхрүм ине. Ҡағылып-һуғылып йөрөй торғас, таныштары арҡыры ишетеп, үҙе кеүек иҙелгән һәм бәхетһеҙ ҡатындар менән бергә шырпы фабрикаһына эшкә барып керҙе. Бында шырпыны манып тороп, көнөнә 15 тинлек ала башланы. Йәмилә былай үҙе эшләп аҡса таба башлағас, Шәриф менән Бәҙри үҙ-ара һөйләшеп, Йәмиләне өйҙәш итеп үҙҙәренә алмаҡсы булдылар. Йәмилә быларға өйҙәш булып кереүҙе бик яратҡанға күрә баш өҫтө тип ҡабул итте. Был көндән һуң был ярлылар өйҙәш булып эшләп тапҡан аҙ-маҙ нәмәләрен уртаҡлашып, бергә көн итә башланылар. Фәҡәт был рәхәтләнек оҙаҡ дауам итмәне. Күңел өсөн булһын, бер бөртөк ҡар яумай башлаһа, был ярлылар ҡороға ташланған балыҡ кеүек тыпырлашып, аптырашта ҡалалар ине. Йәмилә аҙ-маҙ табып торғанға күрә, шуны уртаҡлашып ашайҙар ине. Әллә нисә көн аслы-туҡлы торған Шәриф 2-3 сәғәт буйына эш көтә торғас тамам туңды. Һалҡын эсенә ҡәҙәр үтте. Аталыҡ шәфҡәте һәм балаларҙы туйҙырыу ниәте итеп үле дәрәжәгә килде. Шулай торғанда, бәхетенә эш табылып, эшләргә китте. Кискә ҡәҙәр эшләп, саҡ өйөнә ҡайтып керҙе. Бының эсенә ҡәҙәр үткән һалҡынлыҡ уны ауырыуҙар иҫәбенә керткәйне инде. Ас булыуына ҡарамаҫтан бер нәмә лә ашамайынса сәй генә эсте лә тиҙерәк йоҡларға ятты. Шәриф төнө буйына ауырып сыҡты, иртән урынынан тора ла алманы. Шәриф ауырығандан һуң ашарға табыу бурысы Бәҙри өҫтөнә йөкләнеп ҡалды. Был көндән һуң Бәҙри ҙә Йәмилә менән бергә шырпы фабрикаһына барып эшләй башланы. Ләкин ярлылыҡ һәм бәхетһеҙлеккә дусар булған кешеләрҙең эше һис бер ваҡыт бер көйөнсә яҡшы дауам итмәй, бәлки бик тиҙ икенсе төрлөгә әйләнеп китә. Былар шунда яҡшы ғына эшләп йөрөгән ваҡытта шырпы фабрикаһына ҡаза килеп, ут сығып, ағналарына ҡәҙәр янып бөттө. Шырпы фабрика тарафынан быларҙың ризығы киҫелде. Быларҙың баштарына тағы ни эшләргә, ҡайҙа ашарға табырға, ҡайҙа барырға тигән һорауҙар төштө. Ас көйөнсә 1-2 көн тороп, 3-нсө көн Бәҙри ни эшләргә белмәйенсә садаҡа һорарға булһа ла китмәксе булды. Иң элек, бөгөн йома булғанлыҡтан, мәсет ишеге алдына бармаҡсы булып сығып китте. Бәҙриҙең уйынса, мәсет ишеге алдында һораныу хәйерселектең еңелерәк дәрәжәһе күренде. Беҙҙең Бәҙри ҙә үҙенә хәйерселек билдәһе яһап, биленә тоҡ ҡыҫтырған көйөнсә туп-тура мәсет ҡапҡаһы төбөнә килде лә ярлылар сафына керҙе. Күптә торманы, төркөм мосолман йәмғиәте йома намаҙын үтәү өсөн мәсеткә керә башланылар. Ярлылар, өҫтө-өҫтөнә тығылып, ҡыҫылышып, «Бай ағай, 1 тин садаҡа!» тип ҡулдарын тыҡтылар. Һәр бер байҙың алдына «Алла өсөн!» тип һуҙылған йөҙәрсә ҡулдарҙың эйәләре ауыҙынан сыҡҡан. «Ағай, 1 тин генә садаҡа!» тигән тауыштарҙы күктәргә сыҡты. Ас ауыҙҙарҙан, хәсрәтле күңелдәрҙән сыҡҡан был әҫәрле һүҙҙәр, үтенеү менән булған һорауҙар туҡ ауыҙлы, шат күңелле кешеләргә артыҡ тәьҫир итмәй ине. Башҡа ярлылар күпме аҡса алғандарҙыр, беҙҙең Бәҙри был йома 2 тин ярым аҡса алып ҡайтты.
Был 8 тиен аҡса бер ғаиләнең тәрбиәһе өсөн, әлбиттә, күпкә бармаҫ. Шунан һуң һәр көн йома ла булмаҫ. Шуның өсөн шәмбе көнгә ашарға табыуҙы Бәҙри үҙенең бурысы кеүек күрә ине. Бәҙри шул бурысты үтәп, еренә еткерер өсөн, иртән торғас, ҡапсыҡ тотоп теләнергә сығып китте. Мосолман, рус тип милләт айыраһы ҡарамай, рәттәр буйлап йөрөп, ваҡ-төйәк күмәс киҫәктәре йыйып алып ҡайтты. Был күмәс һәм икмәктәрҙең иң тәмлеһен һайлап алып, ауырып ятҡан Шәрифтең алдына ҡуйҙы. Ашап ҡарале, бына был аҡ күмәс бик тәмле, әллә май ҡушып бешергәндәр инде, әҙерәк терелеүеңә сәбәпсе булмаҫ микән? — тине. Шәриф ҡалтыранып торған ҡулы менән саҡ-саҡ тотоп, күмәсте ауыҙына килтереп ҡабып алды ла: «Юҡ инде, был ауыҙым тәм ҡалмаған, һаулыҡ ҙур байлыҡ икән. Бына нисек, май кеүек тәмле күмәсте лә ашағы килмәй». Бәҙри уны йыуатмаҡсы булып: «Әҙерәк торғас ашарһың, ауырығас шулай була инде», — тине лә, үҙе ҡапсыҡты бушатып, Хоҙайбирҙе менән Гөлйыһанға берәр киҫәк икмәк бирҙе. Мейес алдында күлдәгенең ҡулбашына ямау һалып ултырған Йәмиләне лә буш ҡалдырманы. Уға ла бер киҫәк һуҙҙы. Үҙе лә бер һыныҡ алып ашарға кереште. Икмәк һағынып ас торған йырлылар өсөн был иҫке һәм ҡатҡан киҫәктәрҙең ни тиклем тәмле икәнлегенә шик бармы? Мөхәббәт менән бер-береһенә ҡарашып, алдарына төшкән валсыҡтарҙы сүпләп ултырыу уларҙың күңелен аса ине.